ma arvan , meie puhul on eelkõige tähtis see , et kaheksa kuud me oleme olnud Tartu Ülikooli spordiolles treenerid põhimõtteliselt ja kogu aeg ja nüüd , kui on ilmad lähevad ilusalt ja ilusaks ja kevad on hinges juba kõigil , et oleks hea tulla ka rutiinist välja nii-öelda . Et ega neid samu asju , mida me saame trennis teha , ütleme Tartu Ülikoolis , saame ka siin teha , aga lihtsalt teises miljöös . Ma arvan, see on mängijatele tähtis, et midagi natuke teistmoodi, rohkem värsket õhku, natuke meeskond elab koos mingi aja ja siuke meeskonna tundel on see kindlasti hea. Ja ma arvan, et sellepärast, et ma ise, kui ma mängija olin, mulle ka meeldisid tegelikult siuksed laagrid, et see on siukse meeskonna seisukohalt on väga head alati olnud. Ja lisaks kõik muud hüved, mis siin on, basseinid, saunad, mis puutub taastumisse, et seda mõned mängijad, kes on kellel on tervisega rohkem probleemi, saab siin Pühajärvel ja Käärikul kõik nagu saab nendele ka tähelepanu pöörata, nii et see kõik kokku ma arvan on täis kompott nii-öelda. Ütle, mis selliste lühikeste laagrite puhul kõige olulisem on või kuidas sa nagu, millel nagu eriti rõhku panna, et viie päevas laagrite? Kamba vaimule, korralikule söömisele, puhkusele ja treeningule, kõik oleks kella pealt. Režiim. Režiimi järgi kõik. Ja see, distsipliin. Aga muud siin ei olegi. Suur töö on juba ära tehtud, eks ole. Vähe sellist kiiret stimulatsioonidel, eks. Ja siis varsti näha ole, mis saab. Kus on valmis? Ma arvan, et selle laagri põhieesmärk on see, et me saame nagu kõik koos olla ja vaheldus sellest Tartust. Küllaltki pikk hooaeg on ja tublisti treenitud, et siin natuke värskes õhus lõõgastada ja teha neid trenne. Treener ütles ka, et väga hullu ei hakka panema, aga tuleb siuke tore laager. Tiimi vaimu. Käite hommikult ujumas ja täna? Jah, et võimalik on päev läbi käia ujumas, kui tahad.